Guys, Konji lagi ngorok, guys. Ini dua bocil kecapean, guys. Semalam habis begadang. Good morning, sayang. Hai. Bangun, cantik. Baby, bangun, baby. Hei, mau denger suara Koko ngorok gak? Teh, Koko lagi ngorok kenceng banget dong. Nih ya, kita lihat. Ini Koko Ji, guys. Lihat. Lucu banget kan? Oh, nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Good morning. Good morning. Ngapain? Tak ini dia suka nyerangin. Suka nyari rambut. Kita lapar. Yuk bangunnya sarapan yuk. Udah pagi loh, lihat deh. Mataharinya nih. Udah banyak orang yang berenang. Good morning. Good morning mau yuk. Oh jatuh. Jatuh. Hai dong. Hai guys. Koko. Oh manyun dia guys. Mau kemana dia? Kayak itu muter-muter. Oh, Koko mau ke WC guys. Koko mau pipis. Tinggal yang ini guys. Yang ini susah banget bangunnya. Ini lebih susah dari Koko. Deh, ayo bangun nih sayang. Good morning babyku. Oh, baby. Dia tuh udah siang tuh, lihat tuh. Tada, sudah siang. Nanti belum bangun, Teh. Semalam kita habis bobo jam berapa ya? Jam 1:30 ada kali. 1:30, guys. Habis malam tahun baruan kita begadang. Habis lihat apa? Fireworks. Oh, gimana boboknya? Enak gak? Enak. Oh, pulas banget ya? Capek ya? Mimpi nggak? Nggak. Oh. Badannya pada pegel nggak? Iya. Emang habis ngapain pada pegel? Main apa? Kita kan kebanyakan nonton. Oh, nonton konser. Kita semalam bobo jam 1:30 ya. Jadi bangunnya hari ini pada siang guys. Ngantuk. Good morning. Yang ini lihat, tara, masih pules. Good morning. Ini satu hari besok udah sekolah. Oh, good morning, happy new year baby. Ayo bangun, tiki tik. Ini bibirnya. Berenang. Apa Dedi mau? Iya. Dedi lagi mandi. Oke guys, kita bangunin Dede ya. Ini masih ngantuk banget ini si baby. Mari kita bangunin. Bisa dia suka marah-marah guys. Bangunin. Waduh. Bukan muter-muter. Kenapa tangannya kejepit ya? Mari kita bangunin. Bangun ya.
Jurus apa ini guys? Buka kaki. Aku bangunin. Dia nggak suka diciumin guys. Karena dia nggak suka kalau lagi bobo diciumin. Bangun. Udah bangun guys. Oh, ternyata dia bobo lagi. Neng bangun neng guys. Yuk. Masih ke atas. Mau tolong gerukin. Hai, Teh, good morning. Lalu Apa? mama bu Ya mantap. Good morning, Teh. Good morning, Teh. Mukanya, Teh. Oh, bobo lagi, lihat. Yuk bangun yuk. guys.